Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Khawmatu mipi nan zate par ah ka lungawi zet. Tuizan kan thupi cu kutinganmi ca phun li tiin thupi kan tar ding. Bible catlang hmun li ta ka run siar ding. Sualannak 34 a fate pakhatnak Pathian in tui hlan i lungpheng pahnih thawi bang aw, lungpheng dang pahnih sal law la na khuaimi tui hlan i lungpheng par i cafang vet kha tui na salsalmi lungpheng par ah ka ngan sal ding. Daniel a tumpi panga, a fate pangatnak, cui nazi caan fangah minung kutzung cu a rung lang i mei-inn tlun siangpahrang i phar ahcun ca a run ngan. Cui nazi fang ahcun minung kutzung cu a rung lang i mei-inn tlun siangpahrang i phar ahcun ca a rung ngan aw. Kulluan ngannak ah a canganmi cu Mene, Mene, Tekel, Upharsin ti a si. Mene i a sullam cu Pathian in na ram na uknak a tawpter a si. Tekel i a sullam cu Pathian cuaithlainak ah na tling nawn lo in a lo hmu. Upharsin ti cu na ram phelsak in a um ding i Midian le Pereti miphun pawl pek an si ding tiah Daniel cun a lehsak. Matthai 27 37nak a sual langhternak ding i an nganmi ca cu hi pa hi Judah siangpahrang Jesuh a si tiin an ngan i a lutlun ah an tar. Neta biknak kut i nganmi ca Korin kuan hnih a tumpi pathum a fate pathumnak kha nannih cu cati i nganmi ca nan si lo, a nungmi Pathian i Thlarau Thianghlim le lungto par khal i nganmi si loin thinlung par i nganmi kan mai kan tuahmi Jesuh Khrih i ca nan si. Jesuh Khrih i ca nan si. Pathian in thuthianghlim kan zate rangah mal in sawm seh. Amen. Thla kan cam ding. Cungnung bik kan Pathian Bawipa, malsawm thar na thutak kan siar suahmi hmangin na pek ciar hai ding ruangah Jesuh Khrih min in lungawi thu kan lo sim kan Pathian. Amen. Kuti nganmi ca phun li le Christian nun hrangah tuizan ah ka run sim ding i a pakhatnak kuti nganmi ca cu Exodus 34 a fate pakhatnak i Bible ca i kan hmuh vek a si. Khai kuti a nganmi ca cu dan pahra kha a si. Pathian in Moses hnenah an lung a ruh tuk i ka i sim cawk an si si lo. Sinai tlang ah hung kai awla lungpheng par ah ca ka ngan ding i cu ca ka nganmi an siar tinten an sualnak hmu hai seh tiah Pathian in Moses a ko i Sinai tlang par ah a hung kai ve i Moses cu cutiin Pathian thawn ni 40 sung Sinai tlang par ah an pawl aw. Cufang ah Israel mipi pawl in an bei a dong tuk i Moses hi khuitawk ah ha um a kir nawn lo ding maw a si ke Kanaan ram in hruai thlengtu ding hruaitu dang kan hawl lo ah an ti i Aaron an thubuai rel saktu ding i Moses i thu a tan tami bai hnenah an va feh khawm i Aaron in cawsui lem a rak tuahsak hai. Aaron hi mipi duh zawng i hruaitu a si. Camkhat te cu mipi duh zawng i hruaitu hi mipi in kan duh vek a bang nain ni le caan a rung rei tikah mipi thattu, mipi thitertu hruaitu ah an cang ṭheo. Hi tawk khal ah Aaron i ruangah mipi thawngthum lai in an thih phah tiah Baibal ah kan hmuh. Ruangah Baibal Pathian thu vek in mipi hi kai hruai rero ding kan si. Mipi duhdan in kai hruai ding kan si lo ti hi Aaron nih a kaihhruainak si in a fiang zet. Cutiin Pathian cun van Sinai tlang lizim ihsin a hmuh ai i zamrang tein ṭum zang u tiah Pathian in Moses cu fial. Zamrang tein Joshua thawn an ṭum i tlang hram an thlen tikah Joshua in mipi hlasak thawng mipi raldo hlasak thawm ka thei a ti. Moses in mipi raldo thawm a si lo. Mipi i ralnehnak hla khal a si lo i mipi i hlasaknak thawng menmen a si tiah a ti. Kan thawngvang hi Christian pawl kan um khawm kan thawngvang hi mi inn thei ah kan thang a mawi maw? Ziangvek thawngvang ha kan thanh? Ziangvek thawngvang ha kan neih? Christian um khawm hin timi hi a thupi nasa. Hitawk Israel mipi um khawm pawl i an thawngvang cu milem hmai lam thawngvang a si. Milem biak i hlasaknak thawngvang a si. Kannih teh milem biak cikhat i Baibal i a relmi duh-amnak thawngvang hlir in min in thei maw? Kan thawngvang kan thang a mawi maw? Satan ral donak le Satan ral nehnak thawngvang kan thang maw ti hi a poimawh in a thupi nasa. Cutiin tlangram an ṭhen in cawsui le hmai a hruai mipi pawl an lam rero a hmuh tikah Moses a thin a heng tuk i lungpheng pahnih a run ken sakmi a den pang thlu i a rial dik thlu i tidai thawn a rawi an hruaitu ziang maw tizat a inter. I cutiin Exodus 34 nak a rung thlen tikah cun tui ka run relmi kha 32 sung ta a si. 34 a rung thlen tikah Pathian in a ko sal i a hlan lungphek pahnih vek sal sal la a hlan i ca ka lo ngan sak vek thotho kha ka ngan leh sal ding tiah Pathian in Moses a voihnihnak a fial sal i a voihnihnak a fial salmi ca hi kan sim zo vekin dan pahra a si. A ngantu hi Pathian a si. Dan pahra hi rundamnak hrangah zianghman in bawm thei lo. Christian nun hrang lawngah in bawm thei. Dan pahra hi Jesuh Khrih i mizia a si. Minung i thlun thei ding ci a si lo. Kan Bible sungah dan cabu panga kan nei i semtirnak ihsin dan pek salnak tiang. Cu sungah kan thlun ding dan 613 in pek. Leviticus 18 panga ah ka dan nan thlun thei si le nan nung ding in ti. Asinain dan thlun zong i nun ding cun milai zohhmanh in a tlin lo ti hi Bible lala in fiang zetin in sim ruangah Jesuh Khrih cross par ah a rung thihnak a si. Pathian min thangṭhat in um seh. Curuangah Galatia bung nih caang 20 hluan khatnak khal ah dan thlun ruang i fel tumtu pawl cu Jesuh Khrih i thihnak a lak i cangtertu nan si ti tlan a run record le hngalhnak kan hmu. Curuangah dan hi rundam kan sinak ding le vancung ram kan thlennak dingah a tlin lo lawlaw. Galatia khal in in simmi cu nunnak khal in pe thei lo, a cak lo, Jesuh thawi in hla awtertu sawn men a si tiah a run sim. Dan kan hmuh tinten kan sual zia kan hmu tam thlalang kan zoh i kan hmai a balhnak kan hmuh rero vekin dan kan siar tinten kan tlin lo zia kan tlak lo zia Pathian hmai kan sual zia kan hmu fiang aw. Curuangah dan hi Pathian thawi in hlautertu a si tiah Galatia cakuat i kan hmuhmi hi kan hrang khal ah a hmaan taktakmi a si. In curuangah kan inn phar ah dan kan tar asilole kan mileng khaan ah dan pahra kan tar kan timi hi rundamnak hrangah maw kan tar maw Christian nun hrangah ha kan tar timi kha ruah tlak zet pakhat a si. Ziangahtile kan ram ah dan thlunnak ruang a si fel le ṭhat i van kai ding zirtirawknak hi kan rak don hmasakmi a si ruangah zaangfahnak i rundam kan si ti thutak kan thei feng thlu hnu ah kan tar sal hi ziang ruang bik ah kan tar timi hi ruah tlak zet si. Le cuticun tuizan caan ah kutingan mi ca a pakhatnak cu dan pahra a si. a ngantu cu Pathian a si, rundamnak hrangah si loin Khristian nun hrangah a si sawn timi kha pakhatnak ah run sim ka duh. A pahnihnak kut i nganmi ca cu siangpahrang inn phar mei inn tlun hi tivek phar ah a rung ngan aw a ti i a ngantu khal hinah hin Pathian thotho a si i a nganmi ca cu Pathian nun simnak ca tiah kan ti thei. Pathian nun simnak ca Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar a thih thlu hnu ah a fapa Belshazzar a rung lal i cu Belshazzar a lal lai fang i a run nganmi ca a si. Hi a run nganmi ca hi 20 luat ngannak hi kan run siar zo vekin Mene mene tekel upharsin ti a si. Mene ti cu na ram uknak ka ti tawk, na uknak ka ti tawk a si, a ti ai si. Tekel timi cu Pathian cuaithlainak ah na tling nawn lo a ti ai a si, a ti. Upharsin timi cu miphun dang hnen ah na ram ka thlengter ding a si, na kilkhawi, na kilhim thei nawn lo ding a si, tiah a run simnak a si ruangah hi a pahnihnak Pathian kut i a run nganmi ca hi nun simnak ca tiah kan ti theinak a si. Tuizan caan u le nau ra sok khomi kan zaten Pathian cuaithlainak ah kan tling maw ti hi tuizan ah kan ruah ṭhat dingah ka duh nasa. Minung cuaithlainak i tling si, Pathian cuaithlainak i tling lo si hi a ol zet i minung cuaithlainak i kan tlin ruang i lungkim i Pathian cuaithlainak ah kan tlin le tlin lo ruat nawn lo Christian kan tam zet hi riahsiat za ngaingai si. Curuangah tuizan caan ah minung cuaithlainak sawn ah si loin Pathian cuaithlainak ah nang le kei hi teh kan tling maw? Kan Christian nunnak hi cuaithlainak i thlai si bang sehla Pathian i cuai ah kan tling maw timi hi tuizan caan ah ka sut a duh nasa. Jesuh Khrih hi minung cuaithlainak ah a tling lo nain a Pa kan Pathian i cuaithlainak ah cun a tlingter riai. Pathian min thangṭhat in um seh. Minung cuaithlainak ah tling lo nain Pathian cuaithlainak ah tling. Cuin nang le kei khal minung cuaithlainak i tling si loin Pathian cuaithlainak ah cun tling ding si hi Pathian i a duhmi a si ti hi tuizan ah a thar in kan zir ding ah ka duh. Ruang asinain a ling le latin minung cun minung cuaithlainak i tlin kan tum i minung cuaithlainak i tlinnak ding kan hawl, kan ngaihtuah, kan zuam ciamco. Pathian cuaithlainak i tlin le tlin lo ding kan ruat nawn ṭheo lo i Pathian cuaithlainak i tling lo ringtu kan tam tuk ṭheunak si. Curuangah tuizan lam caan ah unau kan zaten Pathian cuaithlainak i tlingtu kan si ding hi nitin kan ringtu nun kekar dan ah kan thupit bik dingah ka sawm ven duh le sal. Le a pahnihnak cakuat cu nun simnak cakuat a si kan ti vekin Belshazzar par ah Pathian a thin a heng i Belshazzar siangpahrang Pathian nih nun a run simnak a si. Atu hla kan siar a si le na pa Nebuchadnezzar siangpahrang a duh tawk in a nung i cu a duh tawk i a nunnak par ah Pathian in nun a sim ti na thei cing nain ṭhat lam tum loin na pa vekin na nung i a ti. Curuangah Pathian na par ah a thin a heng i nun a lo simnak a si tiah Bible a thu hla kan siar a si le kan hmu thei. Unau tuizan caan ah nu le pa len u Mizan i ka sim zo vekin kan fate in kan nun hi in cawn ning siseh la cawn tlak nu le pa paziat kan um pei. Kan fale hin kan kene in thlun ding si bang sehla kene thlun tlak nu le pa paziat kan um pei. Belshazzar in a pa i kene a thlun tikah cun biakinn i tangka muahmuah a lak thlu i biakinn i khuathai muahmuah a lak thlu i a pa i kene a vun thlun taktak cin ahcun siangpahrang inn i tangka siangpahrang inn i khuathai pawl a lak i an sung an hrin zate in zu an in ciamco a ti. Belshazzar siangpahrang in a pa Nebuchadnezzar siangpahrang i a pa i kene a thlun suakmi cu an sungte zu in si. Biakinn tangka duh tawk hi ban a si. Biakinn thilri duh tawk hi ban kha a pa i kene a thlun suakmi cu si. Kan fale tein kan kene in thlun bang hai sehla ziang vek kene ha kan tan ta. Ziang vek kene ha kan tan ta. Ṭha tein kan ruat ding. Nu le pa kan pawimawh tuk. Nu le pa kan thupi tuk lawmam. Kan fate i thlun tlak nu le pa kan si ding hi a pawimawh tuk lawmam. Sakap pa in sakap fa hring ti hi zakata 95 a sual thei lomi a si. Zuin pa in zuin fa hring ding, kuakfawp pa in kuakfawp fa hring ding, mirelsiat mang pa in mirelsiat fa hring ding, tlang ah kal in a dum lo a ra hring kel lo a timi hi zakata 95 el thei lo a si. Thupan pher mang pa in thupan pher mang fa a hring ding, lettama pa in lettama fa a hring i sodeng pa in sodeng fa a hring. Sakap pa in sakap fa a hring. Survor phum cawmaw in survor phum cawmaw fa a hring. Zakata 95 a dingmi a si. Nu le pa Christian hmaisa pawl, ringtu hmaisa ti aw pawl, kan fale te kene thlun ṭha kan nei maw? Kan fale te kene thlun tlak kan nei maw? Kan pianthar nu tal ah hin ziang vek kene ha kan nei, ziang vek sul hnu ha kan fate hrangah kan tan timi a poimawh tuk lawm ah. Belshazzar in cuticun a pa in nun Pathian in nasa tak in nun a simmi kha ṭihnak lam ah hmang loin a pa par i Pathian in nun a simmi kum sarih sung ramsai a can i hrampi a piat hmut hmo a tin kawng hiarhiar in khaupi vek i a pa a ummi rori ko khal cu a hmu in a thei depdep thlu ko nain ṭhatnak lam ah Pathian thaw an lakah milai lakah ralrin tum lam loin a pa ṭhatlonak thotho cu a fapa khal cun a vun hman i a vun lak. Fale te pawl tuizan caan ah ka nu ka pa in tlinlonak le tlaklonak le ṭhatlonak le sualnak ka thei cing in ka tuah ve nak cun ti loin ka pa i ṭhatlonak le ka nu i ṭhatlonak kha ka kawpi ve thotho ve ding maw si ti hi fala tlangval pawl khal in tuizan ah kan ruah dingah ka duh nasa. Ka nu hmanh a tlin lo, ka pa hmanh a tlin lo tiah fale te tal in ṭhatnak lamzin ah biakinn lam pan in thlacam in Pathian thu le hla ngaihsak in khualak khal ah nungcang mawi si tum in rualpi lak khal ah zohṭhim tlak si tum in fale te sawn hin nu le pa hleih maw kan tum lo ding maw si? Hi tawk ah Belshazzar siangpahrang cun a pa i ṭhatnak liangluang la loin a pa i sualnak a lak thotho. Pathian in nasa takin a pa cu nun a sim i kum sarih sung rori ramsa a cang ti khal a hmu a thei keukeu cingin Belshazzar siangpahrang timi hin ṭhatnak lam ah lak a tum lo riai i a pa i sual dan vek cekci in Belshazzar siangpahrang i a rung sual. Kamkhat lam ah Galatia bung ruk caang sarihnak ah na tuhmi vekin na at sal ding a ti bangin Nebuchadnezzar siangpahrang hin kamkhat lam ahcun a tuhmi vek cekcin a at sal tinak a si. Jacob in kum 17 a ti kum ah a nu thawi lungrual in a pa kel thisen in an bum i fapa 12 a run neih hnu ah a fapa pahra in Jacob a tlangval lai a pa a bum vek tein kel thisen in a fapa pahra in an run bum sal. Duhdawtmi unau, curuangah tuisun caan ah Pathian in nun simnak timi hi kan ton tikah a tong lo tu in ṭhatnak lam ah kan rak lak i ṭhatnak lam in kan zir so vivo ding hi Belshazzar te pa fahnih nun dan si in tuizan ah Pathian thu in ka sawm a duh nasa. A pa i ṭhatlonak hmuahhmuah a fapa in a lak i a fapa i par khal ah Pathian in nasa takin nun a run sim. A rapthlak lutuk. A umnak a tawpter. A pahnihnak ah Pathian cuaithlainak ah a tling thei lo. A pathumnak ah hnamdang mi a ummi ram cu a peksak Pathian in. Cutiin a ṭi a khur thlauthlau. A khuk le a khuk tla an khawm an khawm a durdo a ti Baibal in. Belshazzar siangpahrang in Phari kut zung lawng runglam i cangan a hmuh tikah a ṭhi a thlauthlau, a kut a khuk khal an khawng a thlauthlau a ti Baibal in. Cutiin Daniel in a mang carung lammi a lehsak thlu hnu ah Belshazzar siangpahrang cu a thi a ti. Wa Pathian nun simnak hi u le nau len u cop le cili in sim lo khal a si le a a rei hnu khal ah in sim thotho thei ruangah Pathian in nun sim lo ding si in kan nitin nunnak hi ṭhatnak lam hlir ah kan hoitir kei u ti hi a pahnihnak ah ka sawm a duh nasa. A pathumnak kut i nganmi ca. Hi a pathumnak kut i nganmi ca cu Judah pawl i nganmi a si, Pathian i nganmi a si nawn lo. Matthai bung 27 30 caang sarihnak ah a si i a sual langhter duh tuk ruangah a sual langhter an duh tuk ruangah an canganmi cu hi pa hi Judah siangpahrang Jesuh a si tiin an ngan i a lutlun ah an tar a ti. A pathumnak ca a ngantu cu Judah pawl an si i an canganmi cu aiawhtu timi ca a si. Pathian min thangṭhat in um ko seh. A pathumnak ca cu nangmah le keimah ai in awhnak ca a si. Kan hrangah a sunglawi tuk lawmmam mi ca annih cun hmuhsuamnak tannak in an ngan. Keimah hi Messiah ka si, keimah hi Jesuh khal ka si a ti cing in Messiah na si lo, nang Jesuh kan lo ten tuk, kan lo fih tuk an ti i cross par ah an khenbet. Hmuhsuam nautatnak in an ngan. Asinain nangmah le keimah hrangah cu thihnak si kan luatnak cangan duh um tak mai a rak si ziar. Aiawhnak ca, aiawhtu ca ti ai si a pathumnak ca cu a ṭhe te ṭha tein kan rak ngai ding aw. Jesuh Khrih ai in awsakmi phun thum te na run rel ding. A pakhatnak ahcun Rom bungruk caang 23 vek in sual man thihnak ai in awsak i nang le kei a hranpa kan thih ṭul nawn lo i sual man thihnak ihsin in luatter zo. Pathian min thangṭhat in um seh. Unau sual man thihnak luat zo kan sinak hi tuizan ah sungkim ten nan co maw, na co taktak maw timi kha a thupi zet ding. Christian nun hram ṭobul cu piantharnak a si. Piantharnak timi cu Jesuh i sual man thihnak leiba in samsakmi ka ta a si, miluat ka si a ti theitu paohpaoh kha mi piangthar timi cu si. Christian nun tlai piantharnak a si lawng i a thawk theimi a si ruangah tuizan ah Jesuh in luatternak cotu taktak na si lo ahcun na Christian nunnak hi a har caan a tam zet ding. A si thei lo caan a tam zet ding. Ziangah maw sunglam in nun taktak a um lo ruangah a har ṭheunak ding cu si. Tidai sung i nga vek in nun ka duh a si le tu in ringring ka minung sinak in vung lut sehla rei ka nung thei lo ding anmah vekin ka thi mai ding. Ziangah maw minung ka si i nga ka si lo ruangah. Cu in Christian nun kha Jesuh ai in awsaknak co taktak tu si lo cun Christian nun khal in nun rei a thei lo. Nun tum khal a si le re daih thei lo. Nga ve ki ti dai su ka thlan duan do theinak ding ahcun minung sinak ihsin nga i ka ling le hmaisak ta ka thleng awk hmaisak ta a ṭul. Minung ihsin nga i ka thleng awk thlu nu lawnglawng ah tisung i nga vekin kei khal ka nung kumkhua thei ding kha si. Cu vekin Satan fa ihsin Pathian fa i kan thleng awk hnu lawnglawng ah Christian nun hi nun a theih. Ruangah Jesuh Khrih ai in awsaknak, a pakhatnak sual man thihnak, leiba in samsakmi miluat kan sinak hi na co taktak maw, kan co taktak maw, kan sungkim in teh kan nei taktak maw timi hi a pakhatnak ah ka sut a duh leh sal. A pahnihnak ai in awsakmi cu dan camsiatnak i ta in luatter in tlen. Galatia bung thum caang hratnak ah Galatia Jeim a tumpi pahnih a fate pahratnak ah dan a zate sungah pakhat na thlun thei lo a si le a zate i thlun thei lo na si in ti ruangah dan hi a zate zohhmanh kan thlun thei lo ti ai si. Nan lun lo pangah hitin ka vun rel ding. Pakhat te dan ka vun la ding. Dan pahra sung i ta pakhat tein ka vun zuk ding i minung i Pathian thawi kan lak i kan thlun dingmi colni ser aw, colni ser rawh, Sabbath u law, colni u law ti i kan theih ṭheumi kha kan ul taktak thei maw timi ka vun rel ding. Bible i Sabbath a timi cu kan ṭong in chawlh ni cawl ti ai khi si. Sabbath ni a ti tikah kan ṭong i chawlh ni kan timi khi si. Le Bible i Sabbath ni a timi cu kawngkai ning a zan ni a tlak in a thawk i zarhte zan ni a tlak in a cem. Curuangah colhni kan ser, colhni kan ul kan timi a ni pakhat lawng hmanh ah kan fail, kan thlun thei lo. Colhni kan ser taktak ding a si le zirtawp zan ni a tlak in kan ṭan ding i zarte zan ni a tlak in kan tawp ding kha si. Cucu Bible in colhni a timi, Sabbath a timi a si. Curuangah a ni pakhat hmanh kan thlun thei lo. Cun a hman dan thu ah kan vun zoh a si le cu i Sabbath ni ah meisa na muah thei lo a ti. Curuangah zirtawp zan ni a tlak ihsin innrun zan ni a tlak tiangah zohhmanh meisa muah in awi lo. Sabbath na ul taktak i colhni na ser taktak a si ahcun meisa muah a ngah lo lawlaw. Curuangah an i thu ah kan fel i a hman dan khal ah kan fel. Jeim bung nih caang hra ah dan a zate sungah pakhat na thlun thei lo si le a zate thlun thei lo na si in ti ruangah dan kan thlun thei lo a zate kan pa bal ti cu el thei lo in a fiang. Cuticun Galatia bung thum caang hratnak ah dan bawse pawl cu thinglamtah par i camsiat tuar ding nan si in ti. Rom cozah dan ah thingkokal par i an thlai thatmi paohpaoh hi misual na ran in si loin camsiatmi lawng thinglamtah par ah an thlai. Cule cuti an thlai tik khal ah an ruang lak thlak an si dah lo, camsiatmi an si ruangah ruang lak thlak i phum a ngah lo. Khati khan anmah te an ṭoi an ziam ral thlu tiang kha thinglamtah par ah cun an thlai. Curuangah luru hlir in a khat thlu Golgotha luru tlang tiah Bible sung tiangah min a run saknak si. Luru hlir an peng aw khelkhel. Camsiatmi an si, camsiatmi lawng thah an si, phumzar an si, khati khan an thu i an ṭoi i an tit le an sungril a thla thlu men, an lu a thlong thlu, an ruh cang a thlong thlu, khati khan luru hlir in a khat thlu i luru tlang Golgotha hmun tiah thangṭhatnak hla tlai kan sak i Bible tlai a record-nak si. Cumi ahcun cu camsiatmi pawl lakah cun nangmah le keimah khal thi ve ding kan si nain Jesuh Khrih kan ai in awsak i camsiatmi pawl an thahnak ah camsiat a va tuar ve i na aiawh in thinglamtah par ah cuticun Galatia bung thum caang 13nak ah camsiat tuar kan sinak i ta Jesuh Khrih in in tlen zo a si a ti. Pathian min thang sin seh. Dan thlun thei lo ruang i camsiat tuar kan sinak khal in Jesuh Khrih in in tlen zo kan aiawh in thinglamtah par ah AD 30 ruang i a rak thih zo ruangah nang le kei hi dan camsiatnak ruangin kan thih a ṭul nawn lo. Cucu teh na co taktak maw? Kan co taktak maw? Kan sungkip tein kan nei taktak maw ti hi a thupi nasa bik. A pathumnak ai in aw sakmi cu a pa in thinhengnak mei al hrem hmun tiangin in tuar sak. Exodus 12 pakhat ihsin 12 sungah meisa al ah beram nan thahmi a sa kha nan rawh men ding i hangna har ah a khami thawn nan ei ding a ti Israel pawl kha. Khai mei al in a sim duhmi cu Pathian thinhengnak hremhmun mei al a si. Khai mei al i an thlangmi beram sa in a sim duhmi cu Jesuh Khrih nangmah le keimah aiawh i a thimi Pathian i beram no kha a sim duhmi a si. Cuticun khai beram sa kha mei al i an thlak bek i Jesuh Khrih cross par i a thi tikah a pa i thinhengnak mei al tiangin cawp le cil in in tuar sak thlu ruangah nang le kei in hremhmun kan tuar nawn lo ding. Pathian min thangṭhat in um seh. Hremhmun ka tla nawn lo ding tiah na ti thei maw? Nan ti taktak maw? Sinak sual, tuahmi sual, tuah duh lomi sual, fel lonak sual ruangah dan bawsiatnak sual, sual man cu thihnak a timi ruangah zohhmanh hremhmun kan tla nawn lo ding. Jesuh Khrih thleidan nei loin in tuar sak thlu zo. Asinain tlak dan ding cikhat a um. Cumi cu ziangha a si ti le zumlonak sual ti in sim ṭheumi zumlonak sual ruangah hremhmun kan tla sal thei. Zumlonak sual ruangah hremhmun kan tlak sal thei ruangah tuizan ah kan theihmi in tlennak thuthang ṭha hi na zum thei maw? Na zum zo maw? Nan sungkim tein nan co zo maw? A poimawh na sa. Curuangah a pathumnak canganmi cu Judah pawl i nganmi ca a si i aiawhnak thuhla thawi pehparmi ca a si. Cutin Jesuh Khrih in nangmah le keimah cu sualman thihnak, dan bawsiatnak le hremhmun ihsin ai in awsak i in luatter thlu zomi kan si. Kan zatein thlen kan si, a zumtu lawng rundam kan si ding. Kan on sal ding. Kan zatein tlen kan si, aiawh sakmi kan si nain a zumtu lawng rundam kan si ding. Thlennak le rundamnak a bang lo. Thlenmi kan si zohhmanh thleidan a nei lo. Ni ka ru khal a tlen, phungki khal a tlen, milem bia khal a tlen, minung muamuan in tlen. Asinain a zumtu lawng rundam kan si ding. Le a netabiknak cakuat cu Korin kuat nih bung thum caang thumnak hi kan hmuhmi a si. A ngantu cu Pathian a si. A ngannak hmun cu lungpheng par ah si nawn loin nangmah le keimah thinlung par ah a nganmi ca a si thlang. Nangmah le keimah thinlung par i a nganmi ca a si. Kamkhat lam zong in kan sim a si le Jesuh i cakuat nangmah le keimah hi kan si. Curuangah a palinak ca nganmi cu Jesuh i cakuat timi kha ngan a si. Thuthang ṭha pali kan ngei ciami kan Baibal ah hin a um i e tu ah leilung tlun ah thuthang ṭha panga a um tiin an rel i a pangannak thuthang ṭha cu nangmah le keimah mi piangthar pawl hi kan si. Leilung tlun mipi pawl in thuthang ṭha pali Matthai, Marka, Luke, John hi a siar an paih nawn lo i a pangannak ringtu mi piangthar lawnglawng hi a siar in paih thlangmi kan si. Curuangah nangmah le keimah hi mipi in in siar ringring ti hi kan theih dingah poimawh na sa. Hebrai bung 12 caang khat caang hnihnak ah sumpi na sazat vek i kul velmi in a run tinak khal kan hmuh kha. Sumpi na sazat i kul velmi vek in bualrawn laifang i tlan zuam awknak i a tlantu pawl bualrawn tlang khat i a zohtu an um vek in nangmah le keimah ringtu mi piangthar pawl hi piangthar lo hmuahhmuah i siarmi kan si. Curuangah Jesuh i cakuat kan si nangmah le keimah hi siar tlak kan si maw? Tuizan ah siar tlak cakuat kan si maw? Siar nuam cakuat kan si maw timi hi a poimawh na sa. Habakuk tumpi pahnih sungah kan hmuhmi cu tlanphah rero cin khal i tlanphah rero cin khal i siar thei dingin cafang tumpi nganmi nan si tiah Baibal in in ti. An tlanphah rero cin khal i siar thei dingin cafang tumpi nganmi cu nangmah le keimah a pangannak thuthang ṭha ringtu mi piangthar pawl hi kan si. Siar kan tlak maw? Kan inn sungah kan siar awk ah teh siar kan tlak maw? Khualak kan femi in siar ah teh siar kan tlak kei maw? Christian kan sinak a danglam maw? Mi piangthar kan sinak kan danglam maw? Zumtu kan sinak danglamnak kan nei maw? Kan puipun ni khua kan ton khawm awk ah teh mi piangthar kan sinak a danglam maw? Kan danglam hleice maw? Siar nuam cakuat kan si kem? Siar tlak cakuat kan si kem? A poimaw na sa? Hrekkhat piangthar cu inn vun siar i miphun ca lawnglawng khi inn vun siar. Jesuh Khrih nun kan nun ah an hmu thei lo. Miphun lawnglawng an hmu. Hrekkhat si le duh aannak lawnglawng in hmu. Roma tumpi pariat a fate 28 29 nak ah Jesuh Khrih hmuihmel an put theinak dingah annih cu leilung semsual han in a ruat cia hai a si a ti. Jesuh Khrih nun hi kan nun hi lang ding a si, kan mai nun hi lang ding a si lo i kan mai nun a lang ṭheo ruangah miphun tiin tlan in mu i miphun duh zet tlan in mu i miphun uar zet tlan in mu i kanmah kan lang sawn ṭheo ruangah mi duh am zet tlan in mu i kanmah kan lang sawn ṭheo ruangah tangka i thih ṭih lo tlan in mu i kanmah kan lang sawn ṭheo ruangah mi zawn ruahnak nei lo mi an thih thlu khan le poi ti lo in mi tlan in mu i Jesuh hi a hmu in an hmu thei remrem lo kan nunnak ah Jesuh phentu ah piangthar tamtak kan cang sawn. Piangthar le thar lo danglamnak nei loin kan hmurka lawng in kan danglam aw. A poi na sa. Ruangah tuizan caan ah Jesuh Khrih cakuat kan si vekin siar nuam kan si kei u, siar tlak kan si kei u. Mi inn siar i thazaang an ngahnak kan si kei u. Mi inn siar i an lungawinak kan si kei u. Cakuat khal ah khin vun siar i thazaang mi pe cakuat a um i mi ti thinhen cakuat a um i mi to cakuat a um i mi sunhsek cakuat a um i mi beidong tir cakuat a um i maw mi ngui cau tir thlu cakuat a um i mi thinher ṭeutertu cakuat a um i mi mualphotu le mi thangsiattu cakuat a um khi maw? Cu in kannih hi teh Pathian mualphotu cakuat kan si maw? Pathian min ṭhatertu cakuat kan si maw? Christian min ṭhatertu cakuat kan si maw? Piangthar min ṭhatertu cakuat kan si maw? Zo min ṭhatertu ha kan si? Kan nunnak ah ṭha tein kan ruat ding kei u. Ule nau tuizan caan ah cakuat phun li in na nunnak vun dap aw. Khuitawk zawn ah ha kan samnak te kutzung nganmi cakuat phun li te hi kan nunnak ah umzia amah le zawn te ah nei cio hram seh. Pathian thu kan zate mal in sawm seh. Amen.